Guys, itong isda nila guys. Binibinta guys. Isda nila guys. Binibinta. Ito na guys. Ito pati mana guys. Ito na binibinta guys. Ito guys. Oy, kapatid. Guys, yun, ang bilang ko guys. Ang limasag guys. Ito ang limasag. Halo-halo po yung isda niya guys. Oh guys, halo-halo ang isda mo guys. May langgoy-langgoy na limasag guys. Guys. Guys, imad to tan guys. Silang apuan guys. Silang buhay-buhay guys. Nandun na sila sa bangka nila guys. O kinamkita nila guys. Guys, ito pa. Panisil guys, oh. 100 masag guys. Pwede mo na makayo. Guys, oh. Guys, oh, tinanggalan niya yung itim, oh. May itim na yung kamay ni boy guys, oh. Wala, hindi.